Hello students, welcome to the English Club. How are you all? I'm sure that you all are fine. So students, today we'll discuss about the sound and spelling rules for letters C and K. So students, we all know that the sound of C is K and similarly the sound of K is also K. Have you ever thought that why we are writing C in cake and cat and why we are writing K in kite and kettle? And there is one more thing. Why C sounds like sir in the word circle? Confused? So, there is a rule we should learn today. When the sound K is followed by the vowels A, O, U, then it is spelled with letter C. For example, cap, cop, custard. यानी देखिए जब हमने यहाँ पर ए लिखा है इस वर्ड में तो हमने सी लिखा है उससे पहले और प्रोनाउंस किया है उसको क। ऐसे ही ओ के पहले सी और ऐसे ही यू से पहले सी। But when the sound k is followed by I, E and Y, then it is spelled with letter K. For example, kite, key, kitten and risky. See? In this word, K is followed by I. In this word, K is followed by E. Here K is followed by I and here K is followed by Y. Okay, now there is one more thing. In some words, alphabet C sounds like S, like cycle, circle, centimeter. इसके पीछे भी एक रूल है. When the alphabet C is followed by I, E and Y, then it sounds like S instead of sounding like K. It means कि जब हम किसी वर्ड में C के साथ I या E या Y लिख रहे हैं तो हम C को K नहीं S प्रोनाउंस कर रहे हैं. Okay, now we'll revise it again. When C is followed by A, O and U, it sounds like K. And when C is followed by I, E or Y, it sounds like S. And when the K is followed by I, E and Y, it sounds like obviously K. Okay, let's look at some other words. Duck, sock, look, cook, block, week. What is common in these words is that all of them ends with sound of K. जबकि कुछ वर्ड्स के एंड में K आ रहा है और कुछ वर्ड्स के एंड में C के आ रहा है. So, how do we know which words ending with a K sound have K or CK? तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि किसी वर्ड में K साउंड के लिए एंड में हमें K लिखना है या CK लिखना है? There is another rule for it. In a single syllable word, when a short vowel sound is followed by the K sound, then the word will end with a CK. Means देखिए ये है duck word. अब duck word में single vowel आता है U, right? और वो single syllable sound के साथ है duck. यहाँ पर एक ही syllable sound है. For example, black, pick, clock, block. इन सभी वर्ड्स में सिंगल वॉवल आ रहा है और सिंगल सिलेबल साउंड है, इसलिए इनके एंड में हम क साउंड के लिए सी के लिख रहे हैं. But when a word has two vowels which are followed by
k sound, then the word will end with k instead of ck. देखिए जैसे यहाँ पर वर्ड है वीक और वीक में 2 वॉवल्स आ रहे हैं, तो इसीलिए हम यहाँ पर इस वर्ड के एंड में क साउंड के लिए वी आर राइटिंग के. फॉर एग्जाम्पल कुक, बुक, लुक, शूक, इन सब में 2 वॉवल्स हैं, इसीलिए हमने सी के नहीं के लिखा है. I hope now you all understand the rules of writing C and K in a word. So I'll see you in the next class with a new topic. Till then, stay safe and stay healthy. Thank you.